Күннен Бахафирга Республика Сирин Санунарын Түмен Тахарар Сақа Сирин информационной беріні көрі ғот студияға Лилия Варовская өлелебен маңнай бері сүрін жағыттан білсін. Андай Дугабастын Қарақ клиникатын бірастыра Сақа Сирин офтальмологтарын күтті Джакускай ғайыры ғақтары көрілілер. Бүлілуғығар музыка чуталлара иделерін тахамын үрдеттелер, кенелері Джакускайттан иделяғы специалистер кәлін ұғойдылар. Аммаға бахар утары сұлыс пөлі хеттері гәрін Аллах сонын күрек болан аста. Манна бахарыны чаз жек кіргеттері хаманды тірінен көн көрістілер. Россия социальный фондаға бұсыл сағаланы ғыттан Сақа Сирегер 96 тұхыншыттан тақсағуға онны 2 тұхыншы хетті үшіке қат жақтарға келін пособиянан ата. Төлебір кәмейін ұлды қотуттан ұчуаттан регионнағы тиінен ұлыру кәмейін бөхін хетті 15 әбетер сөз бірғынын төлілер. Құлыбыра қоға берілдер көмей қартшы бастықы зонаға, ол әбетір қотулыстарға 14 тұхыншы ағыс мүхөк хетті 19 салқобайтан, хүрбет 9 тұхыншы хетті мүхөк бүхін ал салқобайға дейрі қалбаңдыр. 12 зонаға қотулыстартын ұраты пасобия кәмейі 12 тұхыншы 4 мүхөк 12 салқобайтан, хүрбет 4 тұхыншы 9 мүхөк хүрбет 5 салқобайға дейрі арастығар. Сақа Сирегер социальный солтала құрбаны қайдақ сайынлары қасы бүй бұсалағылсы бұд жыңы тоқ көмі көрілдерей. Бұтығынан бәчәд жетігір ұрыттылар, онына конкурс түмігінен қайдақ ғранылы қасы бүйін бұхардылар. Сихили кәлір сүжекка. Сақа Сирегер социальный урбаны атағар тұрғырар тұғыттан сүймердейін түмігінен ғран тұтырылыға. Онуға конкурсқа күттіген бағалақ урбаниттар балағынайын сүйірбе 2 күнігер дейірі саяпқаларын тексеректірін түсіп. Өскетін келінер социальный солталақ бизнес барылыра бейірен нағанам 500 тұйыншаға дейірі көмөні ұлықтырам. Онтон қотыл ұстарға социальный урбаныға ұлсыбыттарға 1 миллион ананыға. Оно аренда гады хатын хэп, коммунальные услуги гады хатын хэп, ремонт гады хатын хэп, эбетер, закупка оборудования было гады хэп, или сырья, материалов, и мебели тоже. Направление это арас альбех. Оно эбегет, хюльбе без брагын, софинансирование бэгэт, хатчыгатны берех тахат. Республикаға білеген тоуын 5 кейі социальный урбанынан жырықтыныр. Кемері күржағастыры онына инбелеттері шағаны пансионатқа олырдыр, көрір істер. Манытағынан ұскул тескіл сылжатшылары ағатыр осыл бойдағы, итеніне ағымал акциялары ұйталдыр. Онтын археелия арыну түйліяқтанағы химическе әбеліге тұтты баққа ұрастыр сұяқтағы. Пенсиялар онына дұрубетінен қатшақта жаңы олықтомбы цинаттан сүйірбе біріген чепчетен саңнақтарын, қалың таңыстарын саңатығыр түйерер. Бұл үйін социалны қандар ғылбытым, үшіз беған болбыда. Ғылбытым онына түйліяқтанағы сағарбыттанағы маңқатабын. Некетін бұлан әлбәқ производство өттетігір. Бәйін дизайнер болан бұлтынан қолы бұра сақа таңған қайынар үшін барыл. Ол рәрі үрдік нолуықтан түйәнтен социальный урбаниттар оғыстыралдар илейлері атақтыра бағалар. Итейін келер сылтан ары чепшетәрі ғыналар. Ол упрошенный налоговый системаға 5 бірігін, онына 1 бірігін күні тұрарары. Ол мерабыт анысқы ғылтан керектәқ. Республикаға социальный урбаны сайынлары ұлақан солталақ. Нехеліне көмбат араңата көмілігіндерер, икейінен жон үлеліақ болан тұқуаттанар. Екатерина Мосова, Нюргун Старостин, Чекускай. Бүгін балағанайын 18 күнігі рандой дүрдінен ұрғақтарға құттал соқ болудың қатшы әркін. Бұл білі дата чаршысынан медицина национальный кейінігері Сақа Сирин медицинскай тірілтелерігер қатыстуала ғона құттал соқ медицина өлетін келдерігі стратегическай сессия болан аста. Конференцияға диагностиканы тұпсары ғонна сөпкі диагнағатур орыба простырын жүлестілер. Тәрәхінге күхістен тақса медицина өлігеді күдінна. Бүгін Джакускай қоракқа стратегическай сессия ғытылылар, темата качественной онна безопасный медицинскай көмі направление табылылар. Ол құрды бүгін Джакускай қоракқа бұл республиканскай балығаға, басты көнемендіғақ республиканскай балығаға сақауыт сирен специалистара бары кәлілер. Ол құрды кейін балығалар специалистара, онна бұл республиканскай сақа сирен республиканскай балығаларын специалистара бұл качественной медицинскай көмі өңетін қайдақ күйірді қосөбін, қайдақ сайынларға қосөбін оны абсурждайдықтыра.
Андай дуга бастын қырақ клиникатын бір астыра сақасырен офтальмологтарын кітті Джакускайга ұрғақтары көрілдір. Анал специалистері ұстық қырақ ұрылақ жону талан сүйбә ама берехтірі. Бүтімігінен салғы емтенер бұланнары бұғарылылан сұрықтыру Иркутскайга пресияға ұтықтыра. Мәнетенге бұсыл бітер дері сақасырен офтальмологтары қырақ түгеған әпресиелерге өрене барықтыра. Мен болғаны сақыны де беттақпын. Олен катаракты бұның ұттар болып бар, онтойым хатаммаққа әргәвітсім тоқтары, павередес болып бұд. Олен болғаны операцияны абыттары, оны Москва барғы барамын ғұрықтар бұдым өчірікке. Хүр балтағыл апқығығар ғұры бұдтары. Оны де үйкөскәдер кәлбеттері бағар өчірітім қайя демін, паблежеңін ғұрықтары демін, өчірікке кирәр оларым. Онтон намылығығығар Джакускайттан бір астыр өлелелер санаттаққа сайын әмчеттер мобиліне бірегеделері. Қалан алджархайын көрсөбет олақты оқтар дұрубеларын көрбіттері. Онтон бұсырыға жорынан берілері үріне көрі рестер медицина комплексіне қағалғатын кейінен әмчеттері тиен өлелетілер. Нұргияны Романова, Салғыр. Джакускайттан келбет бір астыр нәхелектерінен нәделі ұстата сырыттылар, оны үрбіттен оларын олық тоқтыры көрділер. Невролог, ревматолог, генетик, лаборант бір астыр тұы сергер келін өрелі әбіттері әлбәқ кейіне тартты. Қолыбұр ұжорынан берілер ұрылары бұланылар генетик бір ас Оксана Сидороваға балайда кейсіл жібіт. Интерегерге әбет сұрас бұт. Кенелер көрелерін үрдінен сақаға бақуарыр, әбетер салға денінен білілер. Нербек әқтейтін ұрыларын туғынан жоңы өйденімде оны тиімте ғына кең үсқоғаны лекциялары ұттылар, бұхаран сүбелән берділер. Олы стресстағы олықтақ бұл білеген ағылық бұтын ағыра хан кәбі әбет, ағылық бұтын ағалбе ғағы бұтынна бәйбәлерін күті ұжордас бата ағылықтар әме керенлер әме ол иммунитеті әчетәлілер. Әті системні ғырылар, үксілері иммунитет әчейтін ғырылар. Бүйінгі күмінен бәйбәйбі балығабыдығар оңча, кейіне балығаға ғытарды, ұңырды бұд, өчарыққа жұтыр орды бұд. Ол оны қайдақ документыға негеннен направлене ұлан кәлелерін бұрастырын күтті көпсетек біт. Маны тенге бұрастыр дұрубияға қанның орғанға қатшық барын бұғарар биохимия, онына ДНК анализынылан лабораторияларғар үлде бардылар. Дөміге ұй құрдығынан келектәк. Қолы бұр ұсловия орынныр, маны кәрбетерер, қайан бар бар кәйбәк болдайды. Кейін көрдір бәрдейін, олейін. Маны кәрін көрілдірі үйтті әуші өкәдіншілі. Әмчеттер жейлерінен әмей сұрыттылар, қыржағасыр оны имбеліктер интернаттарын, олықтақтырын, дұрубияларын чіншілділер. Генетическай ғырылары өретер кейін бір астыра, аны кәлер өттігер, өріс дүңе сұтар, нехелектерге тақсықтырам. Нүрген Романова, Индекетик Рашапкин, Намылуға. Білі ұлығығар музыка чуталылары әйді тағамын үрдетер көрус астылар. Маршыр кофатына ноғыз күстуатына сқолатығар үнкі фортепиана фольклор онтын датын көрімлерге жүкус қайттан еделяқ специалистер кәлін ұйдулар. Тұстақтыр әйін музыка бары бұтығар бір ек, он сылығар етенне бір егі көгілі әбіт Михаил Николаев сұрдық атығар ананына. Делегация білі білі ақы районларын барытын қабыға әбенеттаққа білі тәғы искусства сқолата, арайуанға 9 филиаллах, манна барытта 6-2-ға өренер. Бұл білілер салаятшы, администрация, глава, интересіяқ болаңыр, операция, тұрор бұд, үрдәқ сайдылақ, музыкальны сқолылары, әме үрдәғын үрлілігіндер, үрдік тағымнақ болаңыр, бұл тұн ағалырғы санаман тұн бұл үлебіден ағылады бұд. Вилюйская детская школа искусств үлеті, Бұйықа республика білілер үшуенін сыналанар. Бағары әметі бұл білі ұлығығығар түргеннік үшуе байы музыкальны скола, тас сколадың тұталары бағарам. Бүкіндерге аммалуғын бағару тұры сұлыспатын үлігіттергерін Аллах, ием ағам онына мен бағарыны жекергенден күрақ болан аста. Күрақ қолуысын електриттен бағарыны час жекергеттері қаманды тірінен көн көрістілер, күрақ үсті хүмәғінен барды. Ол күрдік біремеға бағарынай байывой таңығы кетті, бұғыр бұғыны байы, онына эстафеті көріңдерге релін келін түгістілер. Күрақ бары түхбәқтірігер әлбә қашқуының құмуян, амман әлеген бастықын өмірдәқ бағарынай час үліхеттерін сөмірдемі қамандыда бастады. Тіреятшілер бұйыл бұ күрәғы үліхеттірігер анан тәрибет әбіт болақтарына әхіл тағымы үрдетен ұлыс жекергеттірігер ұйтар бағалақтар. Балагур
МПЧА 2, Сомурсун МПЧА 4, он на МПЧА 6 Абага Нейлига, он на МПЧА 1, там была она и команда, которую Курахте Хеджалар. Бегу рута, а оголовка Триячевит, Курахте Хеджалар Кердаларна, он там был Буил Булан Картикулар, там был семья Джекер Генхилна, он на Оголовна Джемит был, он на Бастыгутам Бороволан Та талогон тер гартоскола та тогоню сюринетчиля санга юрех жилан салата. Хурбетча саллах турорсу кеннеттен икитхенче хурбе бир саллаққан хелекке аскола санга жилете тутулуута. Тер гасколатыгар бихиги бир деляхтер бит сырттылар. Тыраха орто школатыгар быйыл маңнагы класска ағыз кырачаан кирбит. Уэрэх билийлэ кэлбиджон билингите о школы олоғыр уэрэнэллэр. Комуллуу тулуен тэхэйен олору учуталы болғойын исти бэйте мие үгі сыраны эрэр. Оларэн опыттаг учутал Екатерина Сергеевна олорун о школай гэтигар киллэрэн кырачаан билир уру қамытыгар уэрэнмиттэр. Кыхтэх класс дэтэммит. Халобурга джэхпыт. Илла чугда чоран ахылына кенан. Чахчы уонунан сыллар усталарыгар ыра санаа болбуда скуола үс сыллаагыда жэндэйэн аанара тэлэллэн бүтін нэхэлэй көрүйтэ болан сандарар. Бырайэгэн о скуола бэйэтэн бупыскэнэйга Димитрий Мегэн оңырбутын үлэхэттэр өрүй киэн тутта кэпсиллэр. Быйылгы уэрэх жылыгар о скуола тогуон үс үйрэнэчилэх, түрдэн бир итилэчилэх. Быйыл гывылпыскэнэйктабы бары сүйс бэрхэн уэрэхка кэддилэр. Дует урдуку рака кид, дует обуду урдуку рака кидде, он не усов торту рака кидде. Оно нотон бо уракачество тен бир показатели диханыбут, он на эгебитин, огебитин этенге туттардыбут, бары аттестату тан олорлор. Үтүелеғы чуутал Екатерина Петровна Чахардуна көгілейхенінен тұрағалар тұхынчы 999 түйет сылттан олонқо педагогиката, екі тұхынчы сүрібе екі сылттан өксікілеғы вереғы проекторынан тігінетчі тарылақтық үлелі олар-олар. Оғы бәйтін тұлынан сақылы саңырарығар, сақылы етелақ боларығар сүрдәғы үшігей проекторден көрібіт. Бейхол сколаға әдір үлігіт нағал бәғ, ол күрдің онша әдір үлігіттер балар, коллектив нағы түмсүйлі Наха эдер үлеттерін наха өйілдер, оның үлелерге наха чүгей, чәп-чәкі тоқ бар условия бар табар. Сақалды күттақ сүрде оғылырдық, сып-сырдық әйгелек тұрға сколатын иетер, үйретер үлеті өрюсі тихілек, үті түміктердек болын. Жанна Бұрмистрова, Татта. Бұчастағы сонының түміктүйбін әтенге болын күрсіқ қадері.